Vamos con el siguiente vídeo de la tarde, gente, que no se hable más. Vamos, y antes no os vayáis porque tengo vídeo de salseo. Lo estoy dejando el último porque tengo pedazo vídeo de salseo. Vamos a ver un trader que yo hace años que lo sigo. Lo voy a traer, no sé si os gustará su estilo. Es un trader ruso, bueno, si no me equivoco es ruso. Un momentito, vamos a cambiar la pantalla. Si no me equivoco es de Rusia. Canadá. Hostia, pues chúpate esa. A ver, Vladimir Rybakov. Muy canadiense no es el nombre. Yo sé que él es de origen ruso, ¿vale? A ver, su canal a mí me gusta mucho. No sé si se lo seguís, yo sí que lo sigo desde hace muchos años. Él trabaja bastante con el tema de indicadores, trabaja la acción del precio, indicadores, utiliza un MACD, un RSI, y con estos dos indicadores él va trabajando mucho el tema de las divergencias, utiliza las bandas de Bollinger y luego como una especie de puntos pivote que él ha desarrollado, etcétera. Vamos a ver un análisis vivo que hizo esta semana, que por cierto, muy acertado todo el análisis, el análisis. Y hace tiempo que lo sigo. A mí me gusta ver sus análisis. Por lo menos coger referencias e ideas de otros formatos de trading, que para mí no todo es smart money al final, ¿no? Vamos a ver los vídeos que el último vídeo que ha hecho hace 2 horas, no, analizó dólar yen, euro libra y New Zealand Cat. Por cierto, el canal es un canal con casi 90.000 suscriptores. Parece que él vive en Canadá, pero me parece que él es ruso por el nombre. Tiene, en cuanto a listas de reproducción, tiene varias listas de reproducción, cursos, estrategias, vivos, etcétera. Dale unos golpecitos al modem, me dice. A ver, así que es un buen canal. Vamos a ver el último vídeo del análisis que hizo. Es un vídeo de 17 minutos, se nos va a quedar en 10 minutitos acelerado. Así que vamos a verlo, para que veamos otro estilo de análisis. Vamos a verlo, velocidad 1,25 y ahora sí, los subtítulos. Vamos a ver. Rybakov, el señor Rybakov. Hello traders, how are you? Vladimir here from Home Trader Club. Vale, fijaros un poco lo que él utiliza. ¿Veis? Tiene el MACD, el RSI, este lo utiliza para dibujar. Y estos son como soportes y resistencias que él usa. Por cierto, le piratearon este indicador, es un indicador suyo, que marca zonas de soporte y resistencias suyos. Parece alien. Sí, un poquillo sí, ¿eh? Tiene medias móviles, bandas de Bollinger. Bueno, cada uno analiza como le vaya bien, ¿no? Pero el tío es bastante bueno, os doy fe de ello porque yo llevo años, cuando digo años, puedo hacer 3 o 4 años que lo sigo a este tío. Y es bastante bueno analizando, yo os lo recomiendo, la verdad que es uno de los canales que os voy a recomendar para seguir. 90.000 suscriptores no estarán equivocados tampoco. And welcome to the weekly Forex forecast. Today we are preparing for trading week of 10 to 14 July 2022. I hope you've had some nice start of your summertime. As you can see, I'm not using my camera this video. The reason is I'm recovering from some fever. Not in my best shape, so there is nothing to Rybakov no está guapo. show here, but did not want to skip. Rybakov no está guapo, pero que salir en cámara. Opportunity to share. Voy a poner un poquito más rápido porque el tío. Analysis and trading ideas for the coming week. So we will be covering 3 instruments on this video. That will be the dollar yen, euro pound, and New Zealand cat. I also want to pay attention to the news we have this week. So after the previous non-farm payrolls, after the last non-farm payrolls in the previous week, we saw some good balanced report. Bueno, sí, también siempre al inicio de los análisis hace un poquito de análisis fundamental, las noticias que vienen, qué se va a fortalecer, o qué expectativas hay de fortalecer, de debilitar. Es bastante completo, ¿no? Un poquito al estilo Pablo Gil. Pablo Gil para mí le da 100 vueltas a este, dicho sea lo paso. Se lo prepara muchísimo más y lo explica for dummies. Explica economía for dummies, prácticamente. ¿Vale? Bueno, venga, va, que Rybakov, vamos a los análisis. Venga, va. So let's start with the dollar yen. We spoke about this pair last week on the last weekly forecast. If you missed this video, you can find it, of course,
in the channel. You can watch the full analysis. One of the scenarios Él acertó, following there, we followed two scenarios. One was the 4 hour, another one was the 1 hour chart. And what we wanted is the Orient to go below this low, make 2 waves down, 2 waves. ¿Vale? Él está comparando el análisis que hizo la otra semana. Él hace análisis semanal. Yo lo vi, por cierto, y muy bien, muy acertado, ¿eh? Up and make them move down. And this scenario was actually the one that triggered. We went below this low in 2 waves, and then the market pulled back in 2 waves, holding this resistance, and then the break below this trend line started to regain the momentum by making lower highs, and you see the momentum. It's a beautiful 200 points move, and the question is now, what is coming next for the dollar yen? So take a look on the numbers here on the market trend snapshot. This is from our Home Trader Club members area. Take a look on these numbers. I love these numbers to try to understand them and enjoying the trend or are we in the correction. So while the monthly numbers still positive, the weekly and the daily, the most recent ones, are very negative. Bienvenido al canal de Trading Forex TV Directos, en donde vemos estrategias y analizamos y reaccionamos a otros canales. Si todavía no estás suscrito, suscríbete y activa la campanita para que te lleguen todas las notificaciones. Muchas gracias. Usually, this is a sign that we are in the process of a correction, and this correction is yet to complete, okay, until the numbers flip. And this is how I see that. I try to feed it in the technical view, of course. So watching on the daily chart, you remember I spoke about it for so many times, about the importance of this level. This level is holding so far. We do not have any ending signs for the long term at the moment. However, the most recent trend here came to a slowdown with the histogram divergence. While the market was making higher highs, histogram makes the lower highs. And right now, I do think that this zone at least should be retested. Okay, we have a rising supportive line there. We have a lot of consolidation here. We have a beautiful volume profile-based area here, as you can see. Okay. Hostia, it looks fantastic. Lo estaba viendo ahora, casi no se ve, pero aquí tiene un volumen profile. Me parece a nivel global. Ahora no me hagáis decir el nombre de este indicador, pero además lo tenéis en la página web también para descargarlo. Y también lo usa, tío. Hostia, no lo había visto. El tío le mete caña a los indicadores, se apoya bastante en indicadores, Ole, ole. Ole, por cierto, el tema de las divergencias es una cosa que funciona muy bien y está como súper olvidado, No sabéis lo que son las divergencias, ¿no? Y es que hay gente, yo creo que ni lo debe saber ya, porque hace mucho tiempo que no se hablan de las divergencias. Las divergencias mediante los indicadores técnicos. For me, any pullback is still an opportunity to look for further continuation down. Yes, there are news that will be published during this week that could affect how everything looks like and behaves like, but technically speaking only, the momentum was and remains bearish, and I would expect to see further continuation down after any pullback. I think this area around the 140, maybe even slightly lower, is still a legit area where this pair might try and reach. Let me know what do you think of the dollar yen in the comment section below. Do you think we will see the 140 first? Sí, ¿qué pensáis vosotros? ¿Que sigue cayendo o no? Turn up already. Está desplomando, above 145. Share your views in the comment section below this video. The next pair I want to talk about will be the euro pound. So as you can see, on very long term, this pair has no clear trend. We are in a range. However, even on a range, there are certain levels we need to pay attention to. Yeah? We've had a previous downtrend within the range, right? These ones. And the most recent lows of this downtrend here, and then this low, right? That's the lows where the buyers were trying to take the control from. That's the areas where buyers show their interest, or area of demand, how I love to call it. On the way up, after the flip, the most recent area we have is here. Okay. Now, why do I show you these levels? Because on a daily chart, let me just plot these levels so you will see how it's all connected. Okay, the first lows and the second lows. These lows with these lows. And you will see how everything is connected. Now, we go to the daily chart, and take a look what happens on the daily chart. So this pair has, at the moment, a pretty clean, bearish trending structure. Right? We have a sequence of lower highs, lower lows. Nothing seems stopping it, at least at the moment. There is no completed divergence yet, and there are no reversal signs. Bueno, está interesante. El tío, como veis, utiliza divergencias. Ya es lo que dice C. Hasta que no se complete una divergencia aquí, cuando llegue a este punto, no lo vamos a ver girar. Muy interesante. So, with that in mind, okay, let's just remove these lines. With that in mind, if you plot the Fibonacci extension on the first leg, okay, and una extensión de Fibonacci. Here, this is the first. Dice que tiene una extensión de Fibonacci de aquí a aquí y es lo que está proyectando. Aquí 161,
¿vale? Y los distintos niveles. Just show to you 1 second. See, this is the first leg. Ahí está. And this is the second leg right here. Okay, so first leg and second leg. Okay, if we take a look on that means the final leg is very likely to go and complete itself. And take a look on the Fibonacci expansion. 261 with 61 golden ratio happens to be right next to the demand area we saw from the weekly chart, where the buyers showed their interest. And that's a significant zone. We have one slightly higher here, as we can see, right? But the main one is right here. And there is a great chance that with any short pullback this market will do, and it could do, the pair will try to go and complete it before. Cualquier retroceso es bueno para vender. De hecho, es lo que ha hecho esta semana. And that's exactly how I am looking. Ayer se pegó el retroceso. Ayer subió y el mismo día cayó. At the moment, as we can see, what do we have here? We have here some sequence of lower highs, lower lows as well, right? So there is a good chance the market will try to pull back here. It could be in some sort of a range, right? Something like that. It could be in ABCD correction, okay, right? Or it could be nothing more than just. Este también acertado, muy bien. Okay, it could even try to go and complete 3 waves here and then some correction. This is the same style of correction. But the plan remains the same. Sell the rallies, at least as long as these high holds. So that's exactly what I want to follow. I want the pullbacks to go and respect the first zone here or the second zone, which is the highs versus these highs, okay, right here. That's the 2 key levels. Any pullback towards this zone with bearish evidences, bearish setup here or slightly higher, right? And I will start to look for my sell opportunities to go and to join the ongoing bearish trend. If my analysis is correct, we should see this pair reaching, just close this window, should see this pair reaching the next important Fibonacci extension zones, followed and supported by the weekly demand areas. So what do you think? Buen análisis. Si deseas hacer los mejores cursos de trading, no olvides pasar por nuestro apartado de tienda. Aquí encontrarás nuestros 2 cursos avanzados, curso de trading con Fibonacci y el curso de trading institucional. En cada uno de los cursos encontrarás la explicación de lo que vas a aprender en las próximas clases. Donde aparece el temario del curso, podrás ver un PDF en donde se explica todos los temas y todas las clases que aprenderás. Además, actualmente tenemos campañas en donde el curso te puede salir de forma gratuita si te das de alta con nuestro broker afiliado. Si quieres más información o quieres adquirir este curso, únicamente tienes que añadirlo al carrito y realizar tu registro en la página web. En breve nos pondremos en contacto contigo para darte las instrucciones de cómo puedes empezar tus clases. No te lo pierdas. Sí, sí. De hecho, Vladimir es lo que ha dicho. Are we still in a bearish trend? Will we see Buen análisis. 84 first, maybe even lower? Vamos con el último, que creo que es New Zealand Cat. We are on the way up to above 087 and maybe even above 088. So let me know, what do you think about this one in the comment section below this video. And now I would like to take the opportunity and to thank Moving Markets for supporting me, my channel, my work, and vale, vamos con New Zealand Cat. Vale. So once again, I go here to the members area of Home Trader Club, and I want to take a look here on the market trend snapshot. Take a look on the numbers. De hecho, él tiene para sus alumnos, un acceso para sus alumnos de Home Trader Club, y de hecho aquí las noticias ya está diciendo que esta semana las posiciones son favorables. For me, it means that the momentum is pretty much bullish. Buy the dips would remain the plan. We have a falling resistance line here that's yet not tested in this channel. Very possibly that it will. Where the sellers took the control, right? We had here buyers rejecting, but this red candle, sellers take the control. So this zone is very likely eventually would be retested. Okay, and for me, buy any dips here towards this zone would remain the plan. Now, why specifically do I like it? The same logic as I explained before. Bueno, acción del precio de toda la vida, ¿eh? Price action de toda la vida. El tío acierta bastante, mucho, ¿eh? Os lo digo, acierta muchísimo análisis macro. On euro pound, remember, on the move down, take a look on these lows, how beautifully they hold. Okay, that's the zone of demand. And we got the reversal pattern here on the weekly chart. Last 2 candles that made lower highs, lower lows, now flips and make higher highs, higher lows, all that while the market is making higher lows, indicator making lower lows to complete the bullish hidden divergence. And this bullish hidden divergence is formed by a bullish divergence on the histogram and the moving average of the MACD as well as the RSI. And the psychological round number, 080, is holding as well. Okay, so pretty great technical condition as we just see on the 4-hour chart. Here is what starts to happen. So we got the most recent trend line broken, all that after the bullish divergence, and the market climbs up. Now it starts to slow down here. We can see that the upper Bollinger Band, right,
the right on the upper bowling event starts to slow down the pair. We could anticipate some slowdown here, and that's exactly what I want to see. I want to see the pullbacks here taking place, ideally towards the supportive area or this zone, right, where the buyers try to take control, broken resistance become the support, and from there look for bullish evidences for further continuation. Sí. So buy the dips for New Zealand CAD would be my plan, and as I showed you before, according to the levels, I would anticipate it to go and try to climb closer to 0.84-ish, something like that. So what do you think? Are we going to 0.84 or 0.85? Tal cual, Vladimir, estoy de acuerdo We'll contigo. continue down all the way New Zealand CAD, and sí see señor. the pair breaking below the 0.80. Let me know in the comment section. And I would like to thank Buen you for video. your time watching this Buen video. video, As me ha always, I hope gustado. you find value in this video. If you are new to Pues this channel, please consider. thank you, no, awesome. Voy a poner, no, siempre pongo awesome, awesome. Buen vídeo, me ha gustado. Like y buen vídeo. Bueno, gente, ¿qué os ha parecido? Vladimir Rybakov es ruso, yo insisto en que es ruso. Bueno, él dice que es de Canadá, pero ese acento ruso de... Ya sabes, yo que red vodka, moskovskaya y bien rusos. Me gusta. Yo hace muchos años que lo sigo a Vladimir. 3-4 años que lo sigo. Ya veis que se apoya mucho en la acción del precio de indicadores. El análisis técnico clásico de toda la vida. Pero la diferencia, y también utiliza Fibonacci, utiliza volumen profile, vira bastante, o sea, el de toda la vida con indicadores. Por si alguien se había olvidado que todavía existía, pues este hombre todavía lo utiliza y le funciona muy bien. Yo lo tengo que decir, le funciona muy bien. Acertado el New Zealand CAD, acertado el dólar yen y acertado el euro libra. Así que a mí este hombre me gusta como analiza, lo veo muy interesante y creo que tenemos que tener todos los traders, centrarnos en una metodología, pero yo creo que cuanto más aprendes y más metodologías sabes, al final tienes como más herramientas de trabajo, ¿no? Sabes por dónde, sabes qué utilizar según en cada contexto, ¿no? Qué es lo que te puedes, igual no lo tienes claro, pero con otra metodología lo tienes súper claro. Así que yo soy de los que cuanto más sepas en el trading, más metodologías, Elliott Wave, armónicos, indicadores, divergencias, creo que siempre te va a ayudar. Así que, gente, buen canal el de Vladimir Rybakov, like, seguirlo porque es muy buen canal.